Benvenuti al 14esimo episodio di Cazzeggio e Coop su GTA 5 con... AbriWave, bella dai! E io qui sto volando solo ma... Cioè, il look di quest'uomo è veramente una merda! Pantaloni zebrati all'ultima moda! Poi scarponi, giacchetta da leopardo, sciarpa di me, sciarpa rossa ma non si può vedere abbinata. Poi giubbotta antiproietti che non riesco a levare e cappello da aviatore della Prima Guerra Mondiale. Poi c'ho pure un altro paio d'occhiali, in caso, non si sa mai. E poi c'è sta Sascha che oggi è stile francesina, mamma! Io c'ho sempre stile a ogni episodio, guardate qua! O io pure c'ho sempre stile, c'ho sempre lo stesso giubbotto antiproietti, non me lavo mai! Bello, ma... Comunque, raga, ultimamente avete visto che sto caricando tutti i video speciali, l'ho caricato pure in singolo, 40 minuti e... Oggi ho detto, vabbè, quattordicesimo episodio in Coop, 14, di Vede Fortin, e quindi pure oggi facciamo un video speciale più lungo del solito! Eeeh! E perché abbiamo una stella di polizia? Ah, io non ho fatto niente! E beh, io neanche! Dove vogliamo andare, fa? Infatti non sto a fare niente! Eeeh... Che ne so, dove vai? Andiamo, vai dritto! Sì, sì, andiamo nel deserto! No, oggi sarà un episodio... Un episodio... Un episodio più lungo del solito! Eeeh... Perché comunque, vabbè, eeeh... Per forza! Ma avete detto tanti, oh, ritorna a Coop, ritorna con Fabri, una volta che c'è sto con Fabri... E poi c'è qua! E fatemi fare un episodio lungo! Così, se riuscite voi vedete tutto, se no... Pfff! Stoppatevi, vedete il giorno dopo tutto! La polizia! Gli sei andato proprio in faccia! No! Non è vero! Guarda che cazzo sta a fare! Ma che ha fatto? Ma che ha fatto la polizia? Attenzione, che curva di merda! E se non so, al Gran Premio ci sarà un motivo! Andoro, dove sta a portà? E io? Io te sto a portà per strada, te lascio là, a meno così, fanno così... Che hai fatto, ma che... Sì, ma te dimmi, sta a portà a casa dei Trevorn! Trevorn? E che è? Trevorn! Mi sembra un Trevorn! Prendiamo il Trevorn o l'aereo? Sì, vabbè! Sai guidare, vai! Ah, vabbè! Mi ha piaciuto la macchina! Che t'ha detto di andare in macchina con me? Perché ti sto a ubicare? Come va? Come va? Non so guidare! Donna arvolante è pericolo costante! No, Sascha, arvolante è pericolo costante! E vabbè non ho scritto un po' di tempo fa e ci ho pensato! Se tanto c'è la polizia avanti! Ho capito, non si è spostato! Ti devo far clacsono! Eh, continua, no, ma... Vai addosso! Guarda! Ci tagli la strada! Voglio tagliar chi sei! Mi pare logico! Ok, non mi è così! Vabbè, bella! La macchina polizia del merda! Mamma mia! Sempre! Ecco! Ma ammazzato! Iniziamo bene! Prima morte! Vabbè che mi sparano! Vabbè moro! Spara sempre! Oddio! Ma andiamolo solo prende la macchina! E qui, il livello del mio stato mentale sta aumentando! Mi sto peggiorando fa! Ok! Ti sto aspettando qua su! Rimani là fa! Eh, io sto qua su, quindi vieni! Rimani là! C'è un'idea! Sei pronto? Sì, sei sotto! No, no, tu guardami! Adesso è sulla collina! Aspetta, fai! Rimani là! Sei pronto? Ma non gliela fai a salta fino a qua! Sei pronto! Sì, sono pronto! No, ho sbagliato! Io dicevo, sapevo che non gliela facevi! Vieni qua! Vieni qua sotto! Vieni qua sotto, vieni sotto sto strapiombo che devo riprovarci! Io tutto lo fomento adesso! Ti hai lasciato un pezzo di macchina! Sei pronto? Sei pronto? Sì! Tipo la musica di realtà! Eccomi, prendimi, Fede! Prendimi al volo! Io mi ricordo più di stare o strapiombo! Oddio! Oddio! Sì, vabbè! Hai sbagliato strada! Adesso stai! Vabbè! E io qua dove hai andato a sbattere prima? Stavo! Aiuto, mi stanno a sparare! Ma come sei morto? Così del... Ma è... Non mi vuole consegnare con questi vestiti... Penso se la polizia vedrò se trova uno con questi vestiti così... Che gli è qua? Da 30 anni dei carceri! Sei morto pure di... Almeno se sei morto da la polizia! Ah, ok! Ma se io rubo una macchina che è stata già rompata da me... Che succede? Scopriamolo! No, vabbè! Povericoloso! Ciao, amico! Eccomi! Ciao! Oh, perché c'è la polizia? Dai, ho sparato un colpo... Ho sparato un colpo amico mio e mi trova la polizia! Te ne sparò un altro, ma... Ma che cosa fai? Però dobbiamo andare a prend... Ah, prendo io questa! Te prendi quella verde! Io stavo dentro! Io stavo dentro! Grazie! Sì, prendi questa verde! Guarda che stavo... Chi è che c'ha qua a sciarpa russa? Ah, mamma mia! Eh... E' un po' che te non registrano un co-op, eh? Eh già! Eh già! Chissà! Però, regà... Regà, semmo riusciti a trovare il modo per registrare... Avemmo trovato il modo per registrare... No, questa cosa ve la devo dire... Cioè, noi non sapevamo più che fa' Io non lo trovo tra gli amici Cioè, quindi non potavamo giocare insieme Perché lui non era amico mio Cioè, io... Ricordate, regà, ho aggiunto tipo 900 personale Perché... Sulla PlayStation mi sono arrivati tante amicizie Però mi diceva che non le potevo più aggiungere Poi, quando ho preso la Play 4 Mi arrivano altre amicizie Che magari... Forse sopra i 4 pavipi amici E quindi... Ebbene, non mi frega niente a nessuno Fammi finire E io ho trovato 900 amici In pratica, boh... Tra i 900 amici l'unico che non trovavo era Fabrizio Eh, fefe, mo io c'ho tipo 500 amici, no? Solo che ne vedo 30 offline E me vedo 20 richieste d'amicizia Ho cancellato quei 30 amici offline Che non c'è stavano da 8 mesi Non giocavano E poi, quando sono rientrato Ne ho ritrovati in altri 50 Cioè, capite Non importa, nelle 1050 me ne ritrovo altri 50 E' fortuna che ho trovato pure fede, mo così Ha trovato tutti i miei account Tutti gli account che avevo creato per riuscire a registrare con lui Però... Vabbè, oramai Ma si entrava manco uno In effetti Ma gli fanno così Ma perché per forza contro mano devi andare pure te? Ho capito, c'è una macchina che vado allora Ma che amiche è colpa E quindi andiamo contro mano così è più veloce Eh beh, guarda, guarda che fa contro mano È più divertente Guarda Almeno c'è È figa, guarda Guarda su due ruote Tipo la pubblicità Sub Presentato Presentato Faccio io la pubblicità Sub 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 No, aspetta, ma io non voglio stare dietro Fammi andare avanti Sono morto Ma che cazzo Una esce dalla macchina e muore, vabbè L'avevo scorreggiato C'era troppa buzza Ha detto no, no, mi prego, fatemi uscire Ne ho fatto, ho presa la macchina sportiva Ti vengo a cercare Sì, più, la macchina della polizia Mi sono preso l'Audi No, non ho munizioni Cioè, sembra un Audi Cioè, faccio, gittiamo Sì, ma dove sei? Vieni, mi ha preso Ah, stavo dietro Eccomi Balafi Se vedi una macchina che si riparta Sono sempre io Sette fermo T'ho lasciato lo sportello Almeno quello si è salvato Giro sull'autostrada Comunque oggi l'obiettivo ce l'abbiamo Andato a prendere ieri E lo faremo Perché io mi sono comprato il cappello apposta per quello Ne che sto stupido Che c'è sta qua a sinistra? Che è quella cosa? Che è? Pentagolo Che è il pentagono, mi sembra Ah Se non sbaglio Se non sbaglio Swag Oh, ma che c'è Sta polizia Non andiamo pure alle romarchie Siamo troppo bravi Non andiamo pure a mezzo a tese No, andiamo a piedi rocce Andiamo a pentagono Esimiliamo là Sì, devi capire a te ci si fanno Scavacchiamo Oddio, c'ho mazza Oddio Non è andata più Io mi ricordo così Però sicuramente non è andata così Dove c'è Oh, già siamo così arrivati Non è possibile Ma ci stavano qua da tre ore Gli ricordi che chiamiamo Ricordo Sì, tre ore c'era quello Ma ci sta questo intanto Eh, esatto qua Da qua prendiamo queste Poi andiamo dal lato dove ci stanno quelli più figli Oh, è vero Quelli dove possiamo fare Aspetta che mi devo segno Non mi ricordo il posto dove era Era tipo Ah, qua ecco Io posso sparare, che posso fare niente No Poi metta la telecamera, mi sa C'è stava, vedi? Oh, oh Eccola Davvero? Sì Allora vai Andiamo da quella direzione Proprio in cielo Oh, guarda Sul monte No, no, no Non me la fa Gira Oh, macchina della polizia Tensione Come la nostra stessa Io fermi, me voglio buttà No, no Resisti Ma ci stai buttate in acqua, non so Ma ho capito, guida spericolata O vuoi un po' più in arco Mi ha un po' più in arco Mi ha un po' più in arco Riprucato Oh, qua qua ci stanno, ci staggetti, uno sempre No, non c'è voto Sì, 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 fede, sì, addossato Io sono sceso Saffanculo Allora, c'è una bella notizia E una brutta Eh Lo sapete, prima la brutta o la bella? Prima la brutta Mi sono salvato Bella Non ci stanno i licotteri Venite al contrario Sì Saffanculo Oddio Ah, no, ce ne sta un'altra Io so sulle giostri L'elicottero si è salvato qua Che taglio finì di qua, c'è la cappella La cappella Cioè, la cappella nel senso C'è un edificio a forza Ma come cazzo sto ridendo? Io perché sto ridendo? Sto ridendo? Com'è la vera? È il siluro, quella è tipo una supposta E te mi entra Aspetta, mo salgo Fa questa lì Aspetta T'è un tassi Che volevi no a te? Che volevi no? Oddio Sto sulla brutta Quindi stavi entrando in tranquillo Oddio, ma Dove sei? La rinascita Non te ridi Non lo so, non riesco a smettere Oddio Che è un porco questo qua Non l'ascoltate Oddio, santo Maiale Maiale Sempre male Mi fanno male Sì, le labbra Mi fanno male i guanci Ho riso troppo Eh, chissà che ci hai fatto con quella bocca Che ci ho fatto? C'è mangiata la pizza C'è mangiata la pizza Dove sei? Sto sull'altro siluro Eh, capi? Non ti vede, un po' di lì Oh, c'è una zepra suv'anziluro Oh, che cazzo? Che cazzo? Che cazzo sei buttato in francesco? Se finisco io, non stai? Oh, porca del orio Aiuto! Do corri Una zepra corre più di un leone Io non so un leone Vabbè, se sai Oh, mi sono bloccato il paro Aiuto Oh, mi sono castrato Dove corri? Dove vai? Oh, a pazzo Non c'ho munizioni Quindi ve lo mettete paura Non c'è spai, stronzo Ve lo mettete paura Mi preoccupa Che penso io a mettere paura Io è qua No Che apparello? Non te la faccio prende, stronzo Aiuto Che cazzo sta a fare? Aiuto Che cazzo sta a fare? Mori Sì, mi sono Ancora so E devi morire Non è possibile Oh, ti hai trasportato Mannaggia il lag No Non puoi salire Struzzo Vieni a cercare Guarda che t'hai chiato Oh, sì Oh Io non ti la culo La macchina pure Prima cazzo posta Mocca la macchina Ma io c'è Satti a gusto Oh, no, no No, aspetta Così non vale Sì, c'è il trance Regale, che mi ho scoperto oggi Così non vale Aspetta Sì, però io mi sono comprato Il berretto Il cazzo è tutto Tu, non qua c'è Sta niente Volo Non riesco A muovere me E' molto annuncia Ce ne ci penso io No, fa una ravina Cos'è di dove mando? A quel paese Andiamo piano piano in questa anno, caga Anni e figlia di qua Poi c'è qualcuno Siamo a casa di questo Ci ospita, dici L'ho detto difficile Uno che montano i zebbrai Che cazzo Una esce da la macchina è morta Gli mando un bacio Secondo me Ma che cazzo Le fate incazzare Oh, vedi Me stavo e fa entrare E me le fate incazzare Bravo C'ha pure gli occhiali da sole Oh, questo è te lo voglia pistola Ma mori Ma che Meno t'ho da demunizioni Per te la luce Infatti, aspen un attimo C'è molto Faccio Meno quello da da demunizioni E qua Mi hai liquidato Ma che cazzo Vedi quello da da demunizioni Eh, ehi Vabbè Vabbè Che c'è più 50 dollari Ne è giusto Però sta cosa Tu ti danni i munizi E mi danno un caro No, no Non so io che ti danno Un'altra botta in faccia E qua Adesso Ti te paro E qua E qua Eeeh Ah Come va a finire dentro l'acqua E qua Ma c'è la polizia No, fammi scappare Oh Bella questa Fa fermate Fermami questa macchina Questa qua Eh, noi c'è nato Sono una rinna La doppia di unica Ah No, mi ha segui No, fa una rapina Ciao la polizia Dai, novite Ricordi Non fa una polizia Mi trovo Ok, ma ho trovato Eh, ma devo Di troppo Io sto qua Ah, guarda Ti ho fermato Una macchina Troppo figa Oh, aspetta Eh No, eh L'ho spostata Tre volte la tua Corco L'hai ammazzato Secondo me Se ci riesci Puoi pure salire in mezzo La polizia sta Dagli aerei Ha detto Guarda Questi se stanno a rubare Le cose Ma non ci sta niente Spera Ti voglio montare Ti voglio venire sopra Eh Eh, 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 eh Troppi doppi Oh, i pai Però I pai Stanno sempre in mezzo Troppi doppi Sensi Vabbè Ma ti dico Che pensi male Ho capito Tu dici Sì, ma Ancora Aspettami Ma questo non è tipo Il monte Ciglia Per me sono tutti i monti Ciglia Sì, infatti Ancora ne hai capito Vai sul monte Ciglia Eccolo Ok, allora ho capito Aspettami Ma chi Ecco Lui Sul canto No, oddio Ma come stanno Ammazzati Allora venga salvati Allora in galleria Oh, e basta Ciao Ciao Oh, te devi la neva Oh, c'è sta al treno Prove Gno Eh, è vero E' vero E' vero E' vero E' vero E' vero E' vero Ma come ci sei arrivato Dio E' vero Eh, la macchina è un po' facile, è vero Grazie Eh, oddio, ce la faccio, ce la faccio Sì No, no No, no Ti ho mostrato che i treni, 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 treni L'ultima che stai Ce l'ho fatta Sono sopra Vieni, vieni Aspetta, Mario Siamo alla rincorsa Oddio, abbiamo delle idee Sai qua con me Dentro la macchina Siamo alla strada del treno Tutta in retromarcia E perché? Mi viene da una spinta Mi viene da una spinta Oh, no, scendi Mi sai di sua macchina mia Perché il retromarcia? E' qua Perché il retromarcia? Perché il retromarcia? Oh, dai Dai Non so, va bene, va bene lo stesso No No, non va bene No, mi sono messo seduto Oh, perfetto Ecco Vediamo quanto resistiamo qua sopra Tanto moca ascolta subito, guarda No, fai, fai, fai Ma perché stai andando a retromarcia? Io non lo ho capito Ma perché ci vedi da davanti? Dai su Non riesco a entrare da qua Non c'è spazio Dai su Ma c'è star tremo, sì Oh, e poi salì Eh, non mi fa entrare troppo spettato Salta l'altra parte Oh, dai, sto appiccicato qua Sali Esci da sto posto da me E' dietro Sali qua Aspetta qua, ecco No, guarda, dove sono andato Qua, qua, qua Dove sono andato? Sono cascata di sole Ma come hai fatto? Non ci credo, che è Aspetta, muori, salgo Soltanto sono una zebra Sono una zebra Sono una zebra Con i pantaloni da zebra Ecco le tre Ma vaffanculo Oddio Ah, dopo questa Posere joystick E dico E i zebri muoiono Dopo quei treni Vabbè Ma vaffanculo Ma come ne ero accorto Poi ho manco Io pensavo Che venisse dall'altra parte Poi E per quello Può andare per marcia Oddio Fortuna che era appena uscito È stata una scena epica Dai, ci riproviamo Ma fai Voi lo beccamo dall'altra parte No, perché farà tutto il giro Ho un culato Ho un culato un camion di birra io Arrivo Eccomi Aspetta Oddio Aspettami Arrivo con un altro camion di birra Io Vamo un autoscontro sull'autostrada Aspetta Ah, ecco lo volevo io Ho il camion di birra Big Big Goods Ah, no, ecco Perché mi devi dire C'è l'idea Lui c'ho big boobs Goods Oh, me so incastrato Buttami di queste macchine Dai Sì, così mi è incastrato ancora di più Ok, ce la faccio Eh Un'altra spintanella Dai Guarda il fumo che sto un po' Sì Amici camionisti Perfetto Oh, se c'è una granada adesiva Facciamo il portere Meme, meme, meme Vieni qui Vieni, vieni Eh, ne, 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 o, no Ma che treno? Lo vedi, mo' è andato dall'altra parte Ma come in cazzo? Ah, no, questa No, no, è sempre lo stesso verso Sì, sì, mi sono sbagliato Oh, yeah, infatti stanno volando C'è, stanno volando Che però do starpare Infatti ho tutto lo spazzice Stagliato, starpalo Non gliela fa Ma se dimenticato Sì, tu Oh, grazie per la spinta Sì, te è immovil No, fanno noi il treno Ci vorrebbe in altri ragazzi Oh, guardate la macchina Mortaci Ma chi? Ah, sotto la macchina sportiva Ma che è l'inferno? Oh, ma che ho preso? Oh, gaspo! No! Aiuto Struzzo, vai te sotto Oh, bene, vai a cascare Aiuto Che succede? Non puoi indietro No, vabbè Ma se a te piani cosa? Aspetta Dammi un'altra spintarella Da Muso Via a Mermuso Muso No, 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 no Troppo, troppo, troppo Aiuto Stai fermo, Fede, stai fermo No, Fede, stai fermo Salviamo papri San diavolo Ecco, ci sono quasi No, no, Fede No, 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 no No, no Aiuto Aiuto Aspetta, aspetta, Fede Fermo un attimo Qua è una situazione critica No, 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 no Oddio, sono su Dai È sul capovorto No, no, no Perché si girano da solo sul GTA? Guarda, si gira da solo sul GTA Non ha senso E ora ti butto Ecco, buttami l'edromarcia No, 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 no Non ti rigirare Rimani a terra così Così va bene Arriva il treno È giusto Ecco, mi sono riposizionato adesso C'è un buco sopra il tetto A me mi ha buttato fuori Ha vinto il treno stavolta Oddio È stato Bellissimo A me il treno Il camion mio Mi ha fatto da scaricare A brinca di su Oddio santo Mi sono sentiti male Oddio Ecco, mi vede Dove sei in casa Stratato sto camion No Fiamone in arte Non basterà Andiamo nella galleria Gli è qua No, no, no Bloccavamo la galleria Ma qua che sta Ma so cascato Ma porco due Ma non mi rimango incastrato Guardalo Ma vaffalculo Eh, vuoi vedere Ma vaffalculo Ma come li sai Sali, va No, le c'è la macchina Dove far più? Evitiamo la gara Eh, che poi non c'ho soldi Oh, oh, padre li sai Perfetto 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 Ti piace il mio rumore Sono una macchina Questa, questa Rutele pallete Nero è il mio colore Non è vero però Sì, sì, crede Ma mai più forte No, voglio sparcarare un po' Altre ci andiamo insieme Per i nostri film Tre Uno, due, tre Uno, due, tre Ti aspetto qua Ti aspetto qua Viene mobile Ah, piattano sull'autostrada Faccio l'autostop Forse qua Ah, qua si è salvata qualche macchina Che qua? Un DJ zebrato Che qua? Si è salvata qualche macchina? Yo, yo So far DJ Yo, yo In mezzo alla strada Arrivo Oh, eccomo Ecco Appunto Andiamo Andiamo Stavolta Ah, non fare No, aspetta Fammi seguire la salita Guarda quanto è bella Fammi salire la rapina No, c'è il muro Beh Ah Eh, come ci vuole andare Si trova sempre un motofabbri Ah, aspetta Facci da rampa Aspetta, guarda qua Guarda qua, eh Guarda dove è aperto Facci me su Dove è aperto Va bene Sì Ah, ma andiamo Fa qua c'è una macchina abbandonata La cosa è sospetta Dobbiamo indagare Vieni, c'è una galleria Fa Arriva Ma dove stai? Ah, ecco Io lo bado la macchina Non si sa mai Abbiamo in corsa Ma Ragazzi, mi raccomando Non abbandonate mai Una macchina per strada Anche loro hanno bisogno Di essere trattate come Come esseri umani Che cazzo sta Ah, una casetta Ma che... Ma mai sentito che sto di... Mi sentito sbagliare E qua E qua E qua fa E no, cosa stai C'è una galleria Ah, ma guarda C'è una galleria Ma c'è una galleria Ma c'è una galleria Ma c'è una galleria Ma che cazzo sta di? Guarda, stanno lì sul ponte A baciassi, abbracciassi Raccontassi i video porno E... E non c'è una galleria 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 Quelle ti mancavano A fa A fa A fa A fa A fa Guarda che ho trovato Mi segui un attimo Via macchina mia Via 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 Mamma mia Sto bisogno è pieno di... De azione Altro che 007 Fabri e fede In giro allo santo Sconvestiti strani Oh, a parte qua c'è un razzo Questo manco ne era accorto E dammo fuoco Magari parli Sì Come la supposta di prima Il treno Vai a prendere il treno Vai, vai, vai Il treno No, qua dentro Va Guarda che c'è sta Che è? Sta in villaggio Ma che è un po' bello Sì, e ovviamente Tu c'è i passi sopra i treni Non è che Ti rompi No, c'è i passi sopra Ma hanno rubato il carrello Mortacciosa Sta con le tende di metallo Questa è il carrello Questa è il carrello Taspi Questi c'hanno le tende di ferro Ma non le smonti manco se Se ti passi sopra con il canyon della vita Guarda la polizia Se quest'hanno tende di ferro Ma fa Ma che accampamento è? Ma questo Oddio la polizia con il fucile Perché sta ammazzando quello? Ma che ha fatto? Solo perché c'ha una maglietta Con scritto 0G Me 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 Che ha fatto la polizia Ammazziamo la polizia Ammazziamo la polizia Ammazziamo la polizia E' la quella quella Che sta a fare No no Sono troppi Sono troppi Se stanno moltiplicati Peggio dell'alto Fuggi Andiamo se no Sembra che c'è stato il cibo gratis Non ci verrebbe mai la polizia Su la polizia del seno Tra tre secondi E' un po' come arriva la polizia Nel treno Quei macchine Siamo pure lì Cos'è una montagna Guarda la Ponte Arte Che c'è stata E' Monteciglio Dove è Monteciglio? C'è scritto prima Gatti come vibrar Joystick Io ho levato la vibrazione Oh la rampa alla destra Dove? Eh girati A me non era sembrata Mi sa che ho visto Eccola Questa Sinistra E che è una rampa Guarda Hai una rampita Piccolina Oh C'è andata troppo in Troppo va Sì l'ho vista Voglio andare in corso Ah dalla sovra? No Sì Ma io ma io Ma te corri ora o mai più Le sparano a scioltare Vedi le pialla Vai Sì vabbè Ho presa la stazionata Oh c'è sta a tre No Buttaci la polizia addosso Non cedi a te Che non cedi E' era tutto calcolato Ok vai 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 No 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 Eh no però Ma tu vai lo stesso Vai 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 Oh eh Cazzo Mamma mia Ecco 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 Ci ho sperato di esattare Ci amici No Se ne parla Mamma mia Se ne parla Se ne parla Mamma mia Io ho preso Il suo tuo pappone fa Oddio Polizia Ma C'è che succede O che avevamo fatto dei mali Infatti stavamo a piena rampa Eh Ci sono cinquantinate persone Ma basta Boh In viaggio con i giocatori 200 rp Eh infatti Eh infatti ma che la La mia La mia La mia La mia Una gallina Oh ma che cazzo E ma che cazzo Un pollo Un pollo Una gallina Ma che diamine Entramo entramo Clackinbell farms Ma ci stava fatto io Nella vecchia fattoria Iaio C'era un cazzo Ma Ma qua ci siamo venuti no Si vando cazzo so sta fattoria Niente Fabio Ci sono sempre posti nuovi Abbiamo fatto solo le 14 episodi Così a cazzo Avevamo trovati poi questi posti nuovi Oh più sono lunghi E più troviamo posti Ma che è sta cosa Oh piamo sto camion della birra No De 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 galline De De galline Ah Guidi tu Ma quale C'è entrato in trama Ma che caglione Vai Ma fa culo Vabbè sargo io Ah che crepo Vai sali Ma fa culo Ma fa tutto Salgo qua Salgo in mezzo Aspetta aspetta Salgo in mezzo Non puoi salgo in mezzo Muoviti Si che salgo in mezzo Andamo Tu stai Vai Tu vai Non ti preoccupare Sali Eh si grazie Non ti preoccupare Ma ammazza Chi sei preoccupato Oddio Non voglio morire Questo è il caion Delle galline Ti vengo a prendere Vede Rinasci dai Grazie Ecco di Dai fa Tu intanto scappa No no Sali sali Ok salgo Guida te Guida te Tu guida Dai basta La polizia De merda E' tutta calma Sali giocatori Mi amò Chichi E clax Chichi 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 E' oltre Ma vi ho il semaforo Per quanto sei enorme Infatti io Ma che c'è sta dentro il pollaio Ecco tu stavamo Fatti Ma che volete fa Ma scusa Andiamo qua Non mi sembra Bo Che cazzo esploso là Per del carico Hai visto che esploso il nemicottero Oddio Gira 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 Non perdere galline Quelle sono rare No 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 Ok che ho preso Una staccionata Ma proprio adesso C'è una staccionata Ma vaffa Io sono morto Sì E come faccio Lo salverò io Ho ereditato questo camion di galline Lo porterò in salto Lei mi apprendevi adesso Sono qui in spiaggia A farmi un bagno Aspetta mi bagno tutta Ma che cazzo sei Sai c'è un briacre Faccio un bagno Ah che bello Porta anche le mie galline Ma che cazzo Vabbè la logica rigitiamo Invece nel camion Non so ancora vivo Vabbè Vabbè Vieni sull'isola apertuta Altro che una nave Non le c'è di camion d'acqua Ehi Oh guarda Vengo pure io Arriamo pure la polizia E' un motoscafo Ah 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 Adesso si rubano per motoscafono No il mio personaggio Vediamo Ho qualche furia Ho un po' di aertroming Manda baci Che tu Eh to Ah pa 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 Oh questo è più grave Pa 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 Eh fa più Pa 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 Tu pari pa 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 Ma che cazzo Guarda questo Fai quello dopo il trombing Ma sei calcato Fai collegati Ma sei morto Fai collegati Aspetta Oh appena Collegati Eh beh lo sapevo già Oddio Ti vengo a piegno fa Ecco cosa Ma che la polizia Ma questo se te Oh mio dio ma che vuoi fare Ma dove non c'era il motoscavolo Oddio là c'è il motoscavolo laggiù Eh dov'è l'ho visto prima Eccolo L'ho visto laggiù fa Se giriamo sta spiaggia qua attorno Io c'è no Se ti deriva Questa è la forza del premio X E il sottofondo Come si dice Come si dice E il sottacqua E il sottacqua di GTA 5 E il sottacqua E il sottomarino E il sottacqua No no il sottacqua Cioè il sottacqua Il fondale marino Il fondale marino E il fondale marino E' troppo bello Una zebra che sta adotando Una zebra mista a un guetardo E' stata adottata Di cenitori E' papo C'ho la camicia Io c'ho la camicia dei pappagagli Invece Ma questa è morta Guarda com'è morta questa Così proprio a gamba Guarda là Aspetta Un po' Dei trombi Che cos'è Chitarra Dietro Che cascata Ma voglia Guarda E sta divertì Eh E' finita l'acqua No E' cascata Ma non mi portà in fondo Portami intorno alla spiaggia Oddio Oddio ragazzi Mi sono passato A tagliato E' pure a me va Ecco Te volevo far cascare Io ti andavo a cercare Quella attesa Siamo persi No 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 Mi hai fatto Io volevo solo scendere E' nere Dai sai Non è vero Non è vero No no Fammi salire Dai sai Non è vero Non ne la faccio più Sono morite Mi si spiava Arriva l'onda Ma io non Oh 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 Fai Assetta Voglio riuscire a rimanere in piedi Come stavo prima E' tese di Ok A posto A posto No Dai che abbiamo quasi finito Così finito di riso Oh Chi ci sta E' se si chiama Foto Come senza selfie Cic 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 Oh Ah Che cari stanno in modo d'acqua Stanno dupe Ah i bimbi start Cic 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 Questo è un modo da spiaggia Insomma D'acqua Tu ricordi Coppa Oglia Vabbè dai Non scherziamo con su ste cose Andiamo se non c'è tutto dritto Tutto a resta Oh Che cosa Da questa parte Annole qua Dai che credi Dobbiamo prendere onde Ehm Eccola Ehm Oh Che taglio Non la verso gli scogli Di solito ce ne so più onde La verso gli scogli Ehm Ehm Non c'è sta niente Ma di calmo Ehm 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 Manca ve lo detto Per mamma sei sull'isoletta fa Me lo chiediamo il video Sull'isoletta Quanto è passato Aspettami modi Ah è quasi 40 Oh Meggia Ehm Premi una serice sopra Ma che ci sta qua La muraglia Sotto marino Ma che è sto coso La barriera La muraglia La muraglia Sotto marino Guarda qua Ehm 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 Chiudiamo qua sulla muraglia Sulla barriera Ma pure sbagliato Aiuto Non c'è più Ehm Arrivo E' qua Saltami Saltami Ah ok Siamo a metter salto eh Dai Ehm Andare in corsa eh Dai Pronto? Sì Ma basso pure per sicurezza Ehm Ehm Eccomi No Aspetta aspetta Dai sbrigati Infatti chiudi il video Dai Allora ragazzi Se il video è piaciuto Lasciate un mi piace Se volete Iscrivete al canale Se volete Continuate il video Io so felicissimo Di aver portato Un altro speciale Penso anche Fabri Giusto Fa In realtà mi continuo a lisciare Ehm Ehm Sono felice Sono un sacco felice Che a voi piace Sta serie D'altronde Vabbè Raga Facciamo da un sacco di tempo E' il gesto Ehm Inventate qualcosa E qua E vado per le lunghe E io Eccolo Eccolo Ehm Mi ha saltato Mi ha saltato Mi ha giusto Ti sono venuto addosso Hai preso l'onda È il momento giusto Ehm Quindi raga Ehm Detto questo Spero che mi sia divertiti Ehm Ehm Un saluto A dei fedeforti Ehm Eppure da Fabri Wave Ehm Bello Mi ha preso Mi ha preso Però non sono morto Vabbè Raga Ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao